Ini gini guys, cara trik headshot guys. Diserang mulu aku guys, gak nemu musuh guys. Kayak gitu guys. Ini arah tembaknya diarahkan ke bawah dulu guys, sini ke atas. Jadi ini guys, ini harus aimnya harus merah dulu guys, kena ke badannya musuh harus merah dulu, langsung tembak, langsung tembak. Kita cari guys. Itu guys harus merah dulu guys. Guys harus merah di dada guys, di dada guys, langsung tembak guys. Ini sudah aimnya di dada, langsung tembak guys. Kurang guys, itu kurang guys. Guys, itu yang tepat guys. Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora, solta o som. Ini tempat DBI juga bisa guys, pakai DBI bisa guys. Terserah anda guys, mau pakai DBI, kita pakai terserah.
Ini gue gak pakai guys. Ya, sekian dari saya guys. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Chegou a hora. Bye Solta o som. bye. My car! Get off my car!